Hello, tuni Kuki Channel ve jouse, nabonchauvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi US jet fighter titin, avanleng ho accident na thu ana sei u hitin, hiche F-35 ti ahin, F-35 hi tuletu a US vanleng a dinga jong advance pen ahin, chule man jong mantam pen ahi tia jong kihe ahin, F-35 hi, hiche hi China Sea langa hi ana accident e tia chu mu ahin, hiche accident jeh a hi tua hi mi tampi akitongkha in, chule hiche avanleng accident pen jong hi tuletu a hi US in China in amu masanga chu hiche vanleng apohkeh pen chu nunglah doh tei ding tia hi ahol jing uve tia chu mu ahin, ajeh chu hiche akhehlhahna hi amu jou lou ahitan, tua jong hi ahol jing nalai u ahin. Chu hi detail a in sei u hitin, ipi bola China Sea a hi kikapto ham, ahilouva ahile, China Sea a chu ipi bola F-35 chu ga accident jeng thei ham ti ho hi, hetchet theina diuvin detail deuvin neocha hin sei be kit u hitin. US ho hin aphat chenga, hiche China Sea langa hi Taiwan toh China ahung kiboi a patna hi operation abol jing u ahin, hichea hi alim imu diu ahin. Amaho vanleng F-35 kiti pen chu a accident na hiche ho tobang hi social media a post thang jeng u ahin, mun chom chom a video hihen lang ahilouleh alim ho hijongle, hitia chu mun chom chom a hi post ahin bol uvin, adehset na China ho hin second 3 dan a hi Twitter ho a hi hichea hi totna dingin, hitia chu post abol jing uvin, a eng tat uvin, a eng ho uvin, comment jat chom chom anei uvin, hitia chu US ho, Navy ho hi demna nasatah in anei uve ti jong chu mu ahin. Hitia chu, China government jong hin, amaho mipi ho henga hi ahithei chan a hiche hi social media ho a share bol uvin lang, totna nei uvin lang, avanleng hihen lang, ahe ho hihen lang, a Navy hihen lang, a government hijongle hitia chu dem thei chan in dem u hite tia hi China media ho a chu mu ahi ti jong chu mu ahin. Aban le hiche a accident na pen hi ipi jeh a accident ham ti ahile, tua isei ma bang uva chu map neocha ga veu hitin, hiche ahin, iga het thei diuva chu hiche lai area sese hi, Philippine Sea tia jong kihe ahin, Philippine Sea tia jong kihe na, Philippine natiu ham, Philippine natiu ham, hiche chu nangho seidan dan ahitan, hiche Philippine Sea a hi amaho hi hung kitol u ahin, ahinla hiche lai ahin phah uva hi, hichea hi accident atoh ahin, ahinla hiche vanleng pen hi, hiche laiya kitongkha hijongle, avanleng khehna hi, ama news a kimu dan dungjuiya chu hiche lai lah ho hi ahi e tia chu report mu ahin, hiche lai ahi ahile chun, hiche lai China Sea ahin, hiche lai hi Philippine Sea tia jong kihe ahin, hiche lai hi ahin, ahinla hiche vanleng hi, hiche laiya hi kitongkha jongle, akhehlhahna hi, avanleng hi hiche lang side a hi aum e tia chu report mu ahin, hi tuletu a hi, US jong hin hiche vanleng ase pen hi nunglah doh tei ding, China ho khut a pehdoh lou ding tia hi amaho jong hin ahol jing uve ti chu ahin, ahile ipi bola iti accident ham ti ahile, phat chenga hi hiche China le Taiwan ahung kiboi a patna hi US jong hin lhaseh le hin hiche lang ho a hi ahung kitol uva, hitia chu patrolling abol jiuva, Taiwan khokom lah a hi, hitia chu, Taiwan venbit theina ding, China a kona kiven theina dinga hi amaho jong in aphat chenga hiche lai lah a hi lhakhat le khatvei beh hi, hitia chu patrolling ahin bol jiu ahin, hiche patrolling ahin bolnauva hi vanleng aircraft kiti hiche, hitobang long ho a hi hung kitol jiu ahin, hiche tobang long a hung kitolnauva hi tu chunga F-35 pen chu, hitia chu ana leng a, hiche lai lah hi practice abol jiu ahin, kimo tol ahipon, amaho routine um ahin, amaho routine dungjui a chu, nang len phat, nang tua hi practice phat, hiche lai a iche diu ahile, masang lang theng hinam gaven, ahilouleh nang hiche lang side gaven ti ho hi um tei ding ahin. Hitia chu agavet lele kah uva hi, vanleng khat chu hung leng a, aleng, hiche lai a chu ding dan deuh va hung leng a, hiche lai tobang khat um hi, hiche pen hi ana phut kha ahi tia jong chu report mu ahin. Hiche lai a hi video tampi ahin share uvin, ahinla hiche va aga phut kha a kona lai tah hi neocha ga ve leu hen imu thei diu ahin, hiche va hi hitia hi hung leng a hitia hi aget kha ahin. Hiche aget kha jou a chu hitia hi tui lah a hi um ahi tia jong chu amaho hin report ana bol uvin. Hitia chu ana khih lhah jeh a chu tua hi China te hin demna jat chom chom hi anei uvin, aban le US Navy in lang, avanleng hin lang ahehpa hi jongle hitia chu adem uve tia chu mu ahin, ahinla vangphat umtah in hiche vanleng a ahehpa hi eject ana kibol doh man e tia ahin, ama hi ana leng doh man in, hijeh a chu ahehpa hi athipoi tia chu report mu ahin, ahinla hiche va natong ho, tile hen hiche long chunga natong ho mi nga lang toh hin, hitia chu ahehpa toh hin nasatah in akitong kha in, mi thum vang vang hi aha serious lheh in, hijeh a chu Philippine a hospital a hi akijen uve tia jong chu mu ahin, adang li ho vang hi, adang thum ho vang chu hitia chu vanleng, hiche long sunga military ho kijen theina a, hiche va chu akijen den uvin, amaho aha kisuhkhah beh pouvin, ahinla mi li ho vang chu nasatah in akitong kha e tia chu report mu ahin. Hiche lai hi iga het thei diuva chu, ahile ipi bol a tua hi China te chun hiche long khilha chu ahol, hiche vanleng khilha pen chu ahol jing u ham ti ahile, ihet diu ahin China te hi US in thil khat asem ahile copy chet chet jeng u hen, mobile hen lang, ahilouleh vanleng hihen lang, tank hihen lang, missile hihen lang, ipi chu hijongle US in ahin sem ho hi, amaho hi copy athem a them in, phat masa eiho Indian gamsunga BJP ahung kai til a, note ho tile hen sum ho ahin khel uva jong chu ei India gamsunga um hon itobang note asem got u ham, ahilouleh 2000 note chu, 2000 note chu itobang ham ti jong kimu nailou ahin, ahinla China gam a chu purse ho a ho, purse ti chu sum koina ho khu, hiche a cover a jong khu amahon 2000 note, hiche 2000 note lim ho khu ana bel gam u ahitan, hitia chu hiche tobang a chu advance ahiuvin. Mi copy dan, mi thilbol khat copy doh hi athem a them u ahin, hijeh a chu phat masa a jong chu ina sei tauvin, US in ana sem vanleng ho hen lang, ahilouleh tank ho hijongle hitia chu copy ana bol uve tia chu mu ahin, aban le Russia in S-300 ana sem pen jong chu amahon copy abol kit uva, hiche chu Pakistan a jong hi ajoh kit uve tia jong chu news ho a chu in seisau ahitan, hijeh a chu tu chunga US ho F-35 jong hi amaho dinga latest pen ahin, hiche latest pen chu China ho khut a ahung um kalkal chu China hon ahin mu a, China hon akilah uva, hiche ho chu ahin nungpeh u jongle ijakai hi amaho hin copy abol gam diu ahitan. Hiche chu copy ahin bol uva ahile US ho sem sanga jong hi hoijo a jong ahin sem mai thei u, ahilouleh US ho sem tobang banga hi ahin semdoh uva ahile chun, gal um hen lang hile amani kikah a kiboina chu hung kibang thim, amanchah u hi hung kibang thim ding ahitan, hijeh a chu US jong hin ahithei chan a tu chunga hiche va avanleng u accident toh pen hi ahithei chan a China khut a alhun louna ding te ahi, amaho jong hin nasatah in ahol uvin, hiche hi China khut a um thei thil ahipoi tia jong hi pan ala jing uve ti jong chu mu ahin, asei be kitna khat uva chu ahile, hiche F-35 pen hi 100 million lang man ahi tia jong chu ana sei u ahin. 100 lang aman ahile chun ichan ham khat na mantam ahilouleh a value hoi mong mong ahin. Hijeh a chu tua hi amaho hin China ho mu masanga hi agangthei lampen a holdoh a, hiche asesa hijongle China ho khut a umlou ding, US a kinung poh ding ti hi pan ala jing uve ti chu mu ahin. Article jat chom chom, news jat chom chom a jong chu ana ve leu chun namu diu ahin, hichea jong hi, mu ahin, before China can seize ti ahin. Hiche jeh a chu itiham khat na hiche F-35 pen hi China khut a alut kalkal chu amaho hin hiche sanga hoijo ahilouleh amaho hin hiche tobang bang hi copy ahin bol thei u ahi jeh a chu US hin tuletu a hi US le China kikah a hi ichan ham khat, boina hi um jing ahin, hijeh a chu, tua hi China te hin hiche F-35 tobang advance vanleng ho hi nei nailou ahiuvin, ahinla hiche ahin mudoh uva ahile ijakai copy ahin bol kit uva ahile chun China toh US chu equal hung kibahna, ahung kibahna hi ichan ham khat a hung um thei thil ahi jeh a chu tu chunga US te hin hiche vanleng tohset toh pen, tohset toh pen hi, ahithei chan a China khut a hi alut louna ding tei in hiche lai vanleng accident pen hi nung lahdoh tei ding, China ho mu masang ngei a hi kimudoh a, hitia chu kilahdoh ding ti hi pan ala jing uve ti chu neokhat tuni Kuki Channel a US plane ho accident dan ahilouleh a accident na hi hoilai mun ham ti ho iga het theina diuva in sei thei u hiche chan chu hin tin, itiham khat na nahet them lou um ahile, comment langa chu nin kidoh kit thei u ahin, ahithei chan a hiche Kuki Channel hi subscribe bol u hitin, kitosot sousou u hitin, aban le comment nabol nom u jongle kiphatlam lou helin comment hin bol jiuvin ti chu achaina a kahin seinom ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse Pathen in phatthei naboh jing tauhen, kakipah e.